Ekitabo kya nabi Isaaya eshuura ya 49, Kristo omucunguzi w'Abaisraeli n'agandi mahanga goona. Imwe birwa mwe, mumpurire, naimwe amahanga agarugire hare, mutegye amatu. Mukama akanyeta ntakazairwe, yaanyeta eiziina nkiri omunda ya maawe. Akanwa kangye yaakagira nka rurara y'obwogi, yanshereka omu kiicuucu ky'omukono gwe, yampindura omwambi ogweziibwe, yambiika omu mutaana gwe. Kandi yangira ati, Ori omwiru wangye, Isiraeli, omuriiwe nimwo ndiheebwa ekitiinisa. Kwonka naagira nti, Nkahendekyera busha, amaani gangye gaafa busha. Kwonka ebyangye Mukama niwe arikubimanya, kandi Ruhanga wangye niwe arinzimuurira. Kandi hati oku nikwo Mukama arikugamba, owampindwire omuheereza we ninkiruga omu nda ya maawe, ngu mugarure Yakobo, Abaisraeli babone kumuteeraniraho, ahabw'okuba ndi ow'ekitiinisa omu maisho ga Mukama, kandi Ruhanga wangye ahindukire amaani gangye. Naagira ati, Okuba omuheereza wangye ow'okwimutsya enganda za Yakobo n'okugarura Abaisiraeli abahonokireho n'ekintu kikye munonga. Kureka ndyakugira omushana gw'okujwera amahanga, okujunwa kwangye kubone kuhika aha muheru gw'ensi. Oku nikwo Mukama arikugamba. Omucunguzi wa Israeli kandi Orikwera we, ou amahanga garikugaya, gakatamirwa kimwe, omuheereza w'abategyeki naagira ati, Abagabe baryakureeba baimukye, hamwe n'abanyiginya baramye ahabwa Mukama orikwesigwa, Orikwera wa Israeli owaakutooraine. Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Omu bunaku bw'okwikiririzibwamu nkakugarukamu. N'aha izooba ry'okujunirwaho naakuhwera. Ndyakurinda nkuteho kuba endagaano y'abantu, obone kuhamya ensi n'okubaganisa obuhunguzi obwatsigirweho. Okugambira embeho oti, Mushohore, n'abari omu mwirima oti, Mweyorekye. Baryariira omu mihanda n'aha mitwe y'enshozi zoona ez'emparamata habe amariisizo gaabo. Tibarigira njara nari eiriho, n'obu kwakuba okwokibwa ekibabo ky'eizooba nari omushana, ahabw'okuba ogwo obainiire esaasi aryabeebembera, abahitsye aha nshuro z'amaizi. Kandi enshozi zangye zoona ndyazigira omuhanda, n'emihanda yangye rugyendwa eryatunguurwa. Reeba, aba baryaruga hare, barya barugye aha bukiizi-bwa-bumosho n'obw'oburengye-bwa-izooba, n'abandi barugye omu nsi ya Sinimu. Iwe eiguru we, yeshongore, naiwe ensi we, yesiime, naimwe enshozi mwe, muteere akaari mweshongore, ahabw'okuba Mukama ahuumuriize abantu be, Kandi abantu be abarikubonabonesibwa aryabagirira esaasi. Kwonka Saayuuni agizire ati, Mukama antsigireho, Mukama wangye anyebirwe. Omukazi naabaasa kwebwa omwana we ou arikwontsya, abure kugirira esaasi omwana orugire omu nda ye? Nangwa bo bakaabaasa kwebwa, kwonka nyowe tindikwebwa. Reeba, nkusharwire aha biganja by'engaro zangye, orugo rwawe ruryaguma omu maisho gangye obutoosha. Abombeki baawe nibarahutsya kukwombeka, kandi abacwekyerezi baawe n'abaakugizire amatongo nibaija kukurugamu. Imutsya amaisho gaawe, oreebe, bariya boona nibeeteerana kwija ahariiwe. Niinyerahira, nikwo Mukama arikugamba, boona oryabajwara nk'eihunde, obeezirikye, obe nk'omugore. Buzimazima emyanya yaawe ey'amatongo n'eyaatsigirweho, n'ensi yaawe eyaacwekyereziibwe, eryafundira abatuuzi baawe, kandi abaakumizire baryaba hare. Abaana abazairwe omu biro by'okufiisa kwawe baryakugambira omu kutu nibagira bati, Omwanya ogu gutufundiire, tubonere omwanya gw'okutuuramu. Obwo oryagira omu mutima gwawe oti, Aba baana n'oha owaabanzaariire? Ka naafiisize abangye, nkaba engumba, encuubwa kandi ekizengyerezi, mbwenu owaayoreire aba n'oha? Ka naatsigaire nyenka, mbwenu aba barugire hi? Oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati, Reeba, ndyimukiza amahanga omukono gwangye, n'enganda zeetese orurango rwangye, obwo baryareeta batabani baawe babaine omu kifuba, na bahara baawe babaheekire aha mabega. Abagabe baryaba baasho bakworore, n'abaigarire babe baanyoko bakontsye. Baryakwinamira, bajuumare ahansi, barigatse omucuucu gw'aha bigyere byawe. Obwo nibwo orimanya ku ndi Mukama, kandi abarikuntegyereza tibarikwatwa nshoni. Ab'amaani nibabaasa kwakwa eminyago, nari enkwatwa z'abarikuhatwa kwihwa omu mikono yaabo? Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Buzimazima enkwatwa z'ab'amaani ziryaihwayo, n'eminyago y'abarikuhata eryagarurwa, ahabw'okuba niinye ndikurwanira n'abarikukurwanisa, nkajuna n'abaana baawe. Abarikukuhata ndyabagyema kurya enyama yaabo, kandi baryasinda eshagama yaabo nk'oku basinda viinyo. Batyo abantu boona baryamanya ku ndi Mukama Omujuni waawe, kandi Omucunguzi waawe, Ow'amaani wa Yakobo.